avec dans la poche un diamant. Sì. E Tanto puis mi t'as autorizzate demandé a sa main. pubblicare due Sans parole. avoir peur Ok, grazie. Mi giro anche verso di qua. Vi ho presi alla sprovvista. Allora, vi chiedo una cortesia, presentatevi a chi ci sta guardando e diteci che cos'è questa fiaccolata. Allora, io sono nata del progetto Gender Queer, che è un gruppo di informazione. Insieme a Ivano Cipollaro e Pietro Galeotto abbiamo pensato di organizzare questa fiaccolata per i numerosi atti di omofobia e transfobia, sia espressi come violenza ma anche come discriminazioni sul lavoro e in altri campi. Abbiamo un po' dovuto imparare un po' a diffondere la voce per dire insomma che c'era la fiaccolata ed essere qui. Principalmente, secondo voi, a chi può essere rivolta una fiaccolata così? Io penso a qualsiasi persona che abbia sia subito discriminazioni e non, cioè anche per dare, cioè informare alle persone che ci siamo in tanti e siamo stufi di quello che stiamo vivendo. Ok, una domanda un po' più maliziosa, secondo voi chi recepirà il significato di questa fiaccolata? Noi abbiamo avuto delle risposte comunque che non ci aspettavamo, anche personaggi della politica, dello spettacolo, anche coppie etero e famiglie etero che ci hanno contattato per dare il contributo sul nostro sito e tra l'altro chi lo vuole visitare www.iononopaura.com contiene tutti i contributi, dal politico alla famiglia, al singolo, all'associazione. Perfetto, ma questa fiaccolata è la prima volta che viene fatta o è già stata fatta l'anno scorso o è un qualcosa di diverso? L'anno scorso è stata fatta da altre persone, noi abbiamo seguito all'inizio una scia di queste persone che avevano organizzato questa fiaccolata. Ok. Noi poi abbiamo messo il nostro in questa fiaccolata, Okay. quindi progetti e idee, insomma. Vi faccio l'ultima domanda e vi lascio. Considerate che avrete l'opportunità di essere visti su internet, se avete qualcosa da dire a qualcuno, a chi rivolgereste il vostro appello o comunque quello che volete dire, se volete riassumere il significato di questa fiaccolata? È un bel impegno questa cosa. Beh, io vorrei andare in controtendenza, vorrei dire che alla fine le discriminazioni non sono solo esterne al mondo GLBT ma a volte anche interne. Chiaramente qui siamo quasi tutti attivisti o persone sensibilizzate verso il problema, però per esempio a volte anche nelle discoteche, in teoria per persone GLBT, si vedono degli episodi di discriminazione che fanno pensare che alla fine la discriminazione fa parte della natura umana. E in realtà cioè questo noi per esempio anche col progetto che facciamo di informazione vogliamo lottare anche contro questo tipo di discriminazione meno conosciuta. Perfetto, vi ringrazio. Di problema parlare davanti. Non ti preoccupare, vi ringrazio. Grazie a te. Ciao. Ciao con la manina. No, Gente che guarda sconvolta. Olivier, Béné, Come ribaltarsi. Olivier, Béné sont faits pour se marier. T'as rencontré ses vieux parents avec dans la poche un diamant. Et puis t'as demandé sa main sans avoir peur du lendemain. T'avais pas mis de gants beurre frais, mais les genoux à terre, ça ouais. T'as enterré ta vie de garçon, avec tes potes t'as fait le con. Sa vie de jeune fille elle a fini, entourée de toutes ses amies. Là vous pouvez plus reculer, pas de doute c'est sûr, faut y aller. Olivier, allez vous chantez là, Béné, allez les garçons avec moi. Olivier, les filles, Béné, plus fort les mecs, plus fort. Olivier, voilà. Béné sont faits pour se marier. Les faire-part sont tous envoyés, la réception organisée. Y a plus qu'à partir pour l'église, pour y retrouver ta promise. Tu te sens coincé dans ton costume, cravaté selon la coutume. Elle s'admire en robe de mariée, mais se sent légèrement stressée. Et si soudain tu disais non, oh
Oh là là, quelle humiliation! Surtout ne plus penser à ça. Mais ce soir, à la fiesta d'Olivier, c'est bien. Béné, Olivier, Béné. Un jour je me suis demandé ce que je ferais de ma vie, puisque je n'avais rien compris à tous ces bruits, à tous ces cris, alors que dehors le soleil brillait de façon sans pareille pour me dire chante, chante, tu chantes, tu chantes, chante. J'avais une guitare, j'aimais la faire vibrer, tel un gardien de phare qui ne veut pas s'embarquer. J'ai réfléchi sur le quai, car j'ai choisi de vivre comme ça pour elle, pensant au bateau ivre qui se laisse emporter. J'aime ça, ça n'engage que moi. Peut-être que demain, rien ne sera semblable, je resterai le même, c'est tout à fait probable. On me verra dès l'aube reprendre ma guitare, et ce sera pour moi celle qui m'accapare. Je gratterai le jour pour sourire et chanter, j'attendrai de sa part qu'elle me fasse danser, sans jamais regretter, car j'ai choisi de vivre comme ça pour elle, pensant au bateau ivre qui se laisse emporter. J'aime ça, ça n'engage que moi, ouais, j'ai choisi de vivre comme ça pour elle, pensant au bateau ivre qui se laisse emporter. J'aime ça, ça n'engage que moi. Ça n'engage que moi. Après tout rien ne sert d'être ce que l'on n'est pas. On attend à se dire, mais on ne le sait pas. Alors mademoiselle, croyez en mon serment, il n'est pas éternel, mais franchissez le pas, venez vers ma guitare, donnez-moi votre main. Ayez l'envie de croire, prenez le bon chemin. Je ne vous force pas, car j'ai choisi de vivre comme ça pour nous. Mais me comprenez-vous, bah moi tant pis j'aime ça, et ça n'engage que vous, car j'ai choisi de vivre comme ça pour nous. Mais me comprenez-vous, bah moi tant pis j'aime ça, et ça n'engage que vous. J'ai choisi de vivre comme ça pour nous. Mais me comprenez-vous, bah moi tant pis j'aime ça, et ça n'engage que vous, car j'ai choisi de vivre comme ça pour nous. Mais me comprenez-vous, bah moi tant pis j'aime ça, et ça n'engage que vous.